agamata, Pak, Bu, saya sering sampaikan, usahakangngi nengka amalatta berkesinambungan. Usahakan. Namo cedde'mi, saya wasiatkan sering begini, tabacai Qul Huwallahu akka 11 ko pura massempajang parellu. Ya, tapura massempajang parellu, tabacai Qul Huwallahu akka 11 sebelum meninggalkan tempat. Engka barakka'na itu. Selain untuk memperkuat iman, itu juga berkahnya dari Allah luar biasa. Itu didoakan malaikat. Namun iya mero, Pak, de to nametter Qul Huwallahu akka 11. Ya ko de tullei, tapi ulama menganjurkan 11 kali. Yang sudah mengamalkan itu dapat hikmahnya. Apa iya ko amalan makkoro, Pak, lai pannennungeng pa nappa irisseng. Wirid asenna. Tapi iya ko engka na gunana wirid e, makkedai warid. Waridun istilahnya manfaat dari wirid. Namo je tu de namega tabaca, namo inna a'taina mi mappatennang ati. Pa itu inna a'taina pappatennang ati. Ko engka tau tuli masumpa, pappeneddinna suro baca inna a'taina supaya kalbunya ditenangkan. Ya tosi ko engka tau de namema deceng, suro baca Alam Nasrah, Al-Insyirah. Ko engka gaga najama nacea berhasil, suro baca Alam Nasrah. Itu mengangkat derajat. Makanya ko engka anakta massikola, tasuro amalkangi. Suro baca kapitu Alam Nasrah ko pura massempajang assara, baca ti Alam Nasrah kapitu ko pura massempajang subuh. Insya Allah de nancaji anak guru iya tu. Selalu menanjak karirnya. Nah, iyaro. Jadi Alam Nasrah kapitu, tapi aja nakkeda, "Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah." De, itu satu surah. Itu surah hadiah kepada Rasulullah. Nabitta, siapa yang membacanya, maka Allah akan memberikan, mengangkat derajatnya. Jadi, ya ko mega nabaca te tu makanja. Cuma kebanyakan kita dianjurkan membaca tujuh kali. Jadi, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Itu dibaca tujuh kali. Tabilang, setiap selesai sholat asar, baca. Ko engka anak sikola, anakta, atau orang yang mulai karir, memulai karir, tasuro baca, insya Allah diangkat terus derajatnya oleh Allah. Begitu. Nih, maponco mi, surah-surah makko tu manfaat, Pak. Iya ko de tulle iyaro, salawa'na, salawa'na, namo salawa' mi ko genna mi akka 1000 siesso. Iya. Mo salawa' mi ko genna mi akka 1000. Na magampang tu 1000 e, Pak, akka 200 mi tu siddi wettu sempajang na genna e. No? Apalagi ko de tabilangi, ai, manyameng. Iya ko de mopa tulle makkaroe malampe ladde ko salawa', Pak Ustaz, bismillah na. Akka siaga. Yang pertama 21 kali, ko to memang tinro. Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman." Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natenra ko posina kacicang, de nakennai guna-guna tu. Ilmu hitam. De to naganggu i jing. Yang kedua, de nalai lempa bolana. Yang penting de to nako wiring saloe mabbola. Iya mi ko ku wiring saloe mabbola, idi memang to poji. Itu. Kemudian tidak terhindar dari pencurian. De nalai, de nenreki panga bolana tu. Iya tu. Itu tu pattutu'na. Bismillah, akka 21. Iya tosi narekko 876. 876. Pabbukka dalle iya tu. Iya ko engka anak dara cia tarala, suroi baca iya tu. Laku iya tu. Janda cia tarala, iya tu suro bacai. Iya. Itu. Nah, itu. Ko engka gaga mi balu na cia tarala, tabacangi iyaro. Itu dalam ilmu hikmah. Akka 876. Jadi mudah dihafal itu, 876. Jadi rilai hurupu e. Kan 7678 tuh, jadi dibalik saja, 876. Itu. Iya ko tulle male akka 1000, itu yang paling bagus. 40 hari untuk hajat. Iya ko engka aga-aga maladde tapominasa, paggenne'i bismillah akka 1000. Iya tu gurutta Kali Sidenreng, napodanga Pak Japar Langko, ketika saya ketemu di Makassar, makkedehe, "Nak," karena dia panggil anak ke saya, "Nak, iya tu gurutta Muing. Biasa ulureng, mappammulai Benteng ulurengngi lettu Sengkang. Mappammulai menre otoe na bismillah. Iya mana napaja mabbismillah, lettu mani Sengkang." Iji tuli okko te tuli miro, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Iya ko kedoi cedde, "Allahu Akbar." Ko napakanjaki tudanna, "Allahu Akbar." Mabismillah si. Tuli nangkalinga ro pajjappa langko, mabismillah gurutta, tuli iya miro nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Ilura ro lo maccarama, sisenna rewa pole Sengkang, iya toro nabaca matteru, macawe mani gare pesantren, natanai gurutta. Makkeda, "Akkasiaga tabaca Bismillahirrahmanirrahim, Puang?" Makkedai, "Maje nangka melo ibilang, tau sekke mi tu kongka gaga napigau tuli melo bilang." Itu, iyaro gare ipodangi ko gurutta. Jadi makkeda, "Oh, ternyata dia tidak hitung." Tapi lo buka ko kitab hikmah ya, Pak, Bu, di kitab-kitab hikmah memang ternyata iya ko engka tau mulle langgengkangi bismillah, bisa dikasih karamah, keistimewaan khusus. Nah, itu keistimewaanna gurutta Kali Sidenreng luar biasa. De nakennai wae bosi itu. Beberapa yang mengkisahkan itu. De namarica, bosi loppo nalo lappessangi bembalae tagali-gali. De namarica. Semmengnge na bosi, nabampa mi salengkana na anak biccu e, nappa nalaria semmengnge na anak padang kanguluangnge na wicca ta dua. Lari tama kelas e magai. Itu doanya. Iya ko yillau iyaro marajing nasaba itu hadiah. Lo sappa ko kitta e pekko carae to lolongeng karama, ternyata tellu. Nomoro siddi, engka muridna mancaji ulama. Itu diberi hadiah karama. Iya ko engka guru pesantren, nengka na anak gurunna mancaji ustaz, mancaji ulama, pasti diberikan hadiah gurunya. Itu diberikan kekeramahan. Iya ko depa nancaji ustaz, itu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wettunna naturungi Lailatul Qadar, iya tu nillau. Setiap angkatan di Mangkoso, tellu tau pancajiangengnga tau panrita, Puang. Jadi, ciddi angkatanna tu Mangkoso setiap tahun, tellu tau panrita jaji. Iya tu nillau gurutta memang pada saat Lailatul Qadar. Nah, iyaro nonroi gurutta turun Lailatul Qadar itu engka tehele'na itu empat. Iya ku ikarawa iyaro macekke. Iyaro pae iyami ko isaliwenna iyaro de. Jadi okkiro tudang massempajang gurutta naturun Lailatul Qadar. Itu luar biasanya beliau. Jadi iya metoro padonganna. Jadi makanya ulama-ulama begitu, Pak. Makanya pasangi namo maga sibuk takoloki Juppandang, leppangi okko Mangkoso siarai gurutta. Itu waliullah. Okko mitu bae yolona masigi e Mangkoso. Masigi loppo seddena kampus itu. Kadde dei Mangkoso itu. Leppangi okko masigi e, nappa lo siarai gurutta. Bacangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Insya Allah berkahnya itu. Para wali itu tidak wafat di sisi Allah. Apalagi gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu waliullah. Itu disaksikan langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Beliau itu mengatakan, "Iya tu gurutta ipasuru na de metoni gagai. Pas upalenna okko calorina kiburu e, usappuru ipawalungnge de gagai sana." Nabukka iyaro pasiona na, nagettangi de metto gaisa. Tadde gurutta itu ko kiburu. Makanya te malajang, tidak. Dalam hadis itu ada memang orang yang diistimewakan oleh Allah, dijemput oleh malaikat. Termasuk tau ijempu, kega? Tau bacengi Qul Huwallahu akkasisebbu siesso. Ada sejarahnya itu, Muawiyah namanya. Sahabat Nabi yang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, laijempu jasadna ko kiburu. Dan diturun 70.000 malaikat mensolati. Bayangkan ko engka tau mate 70.000 malaikat no massempajangeng. Nappa iyala jasadna gara-gara aga? Qul Huwallahu nabaca akkasisebbu ko essoi, akkasisebbu to ko wenni. Jaji 2000 Qul Huwallahu nabaca.